Alright, sino pa nakakuha? Dalawang lilima na. Bebe, bebe. Ready? Ang space. Ready? Buwit. Batok. Tuhod. Talambangan. Lilig. Batok. Ilong. Baba. Noo. Tuhod. Paa. Yuko! Tuhod. Paa. Tuhod. Dikit ng kalis. Batok. Ulo. Dapat itaas Mata. sa taas. Ilong. Focus ka sa bato. Focus sa... Tuhod. Ilong. Baba. Pasto. Tatlo. Bakit talaga ang pitlo rin halaman nga? Ay, hindi. Marami. Tuhod. Puwit. Tuhod. Puwit. Paa. Tuhod. Mata. Ilong. Bibig. Noo. Tuhod. Paa. Palangin. Paa. Paa. Tuhod. Paa. Tuhod. Ilong. Tuhod. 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 Paa. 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 Tuhod. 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 Paa! Mahusay, masakit naman niya sa likod.